Bonsoir à tous. Ce soir je vais attaquer pizza au feu de bois avec un four que j'ai fait il y a à peu près un an, au mois d'octobre 2017. Donc là j'ai mis le four, on va laisser prendre pendant 45 minutes, 1 heure, et puis on va faire une première tentative, on va voir ce que ça donne. Donc ce soir je vais tester 2 pizzas au feu de bois. Comme vous voyez, la pâte est très molle en fait. Voilà, donc je vais enfourner la toute première. Premier test, on va voir ce que ça donne. Voilà, on attend. Donc, on va enlever la seconde pizza tranquillement.